Иншааллагь, Аллагьу Тааланы валилеринден Абдулкъадир Гиланини гьакъындан эсгерейим. Абдулкъадир Гилани оьзю тувгъан 470-нчю йылда гьижраны, бусурман тарих булан. Абу Мугьаммад Абдулкъадир Мусаны уланы. Оьзю салигь ожакъдан чыкъгъан. Атасы загьид адамлардан болгъан, дюньяны ташлагъан. Етим кюйде оьсген, атасы гечинген оьзю тувуп. Ата-яны Али асгьабаны уланы Гьасанны наслусундан, ана-яны буса Гьусайинни наслусундан геледир. Жийлан деген ерде, Иракъда, Багъдат шагьаргъа етишмеге 40 километрлер бар ерде тувгъан. Оьзюгер ат берилген Султанул Авлия ва Тажул Арифин, Аллагьу Тааланы валилерини солтаны, бийи деп ат берилген. Аллагьу Тааланы таныгъанланы тажы деп ат берилген Абдулкъадир Гиланиге. Тасаввуф агьлулардан оьзюгер къысыла Къадрия тарикъат. Бек илмугъа етишген адамлардан болгъан, факъигьлерден, имам Агьмадны мазгьабында, имам Шафиини мазгьабында фатва бере болгъан, къарар чыгъара болгъан. Бек Аллагьу Таалагъа бакъгъан загьидлерден, шариатны кёп сюеген, илмуну кёп сюеген, гиччи вакътисинден берли шулай аламатлары булангъы яш болгъан. Бу аламатлар тюзлей оьзю гиччиден берли Аллагьу Тааланы валилеринден болгъан экенине. Багъдатгъа гирген заманда Иракъны тахшагьары, Абдулкъадир Гиланиге 18 йыл болады дей. Шо Багъдатда илму талап эте туруп, уллу алимлерден болду, Багъдатны муфтиси болду дей. Кёп алимлени бар вакътиси Иракъда шо вакъти. Огъар къанатын салдылар, Абдулкъадир Гиланиге бойнун бердилер. Мюкюр болдулар шону илмусуна алимлер. Ону мажлисине минглер булан адамлар геледи дей. 13 илмудан Абдулкъадир Гилани сёйлей эди дей. Булай халкъ арада белгили 35-ден де артыкъ китап язгъан. Абдулкъадир Гилани Аллагьу Таала оьзюгер берген пагьму булан насигьат эте туруп, кёп гьакимлени, зулмучуланы зулмусундан къайтарды, кёп адашгъанланы терс ёлдан къайтарды. Оьзюню деп айта мажлисине вазирлер, пачалар, кёп уллу адамлар геледи дей. Амма авам халкъгъа чы насигьаты бек асар этеди дей. Абдулкъадир Гиланини къолунда 100 мингден де артыкъ ёл гесеген къачакълар тавбагъа тюшдю дей, талайсыз адамлар. 5000-ден артыкъ жугьут, христиан бусурман болду дей. Шо кюйде Абдулкъадир Гилани белгили болду халкъ арада дей. Оьзюню нафсы айтгъанны этмей эди. Нафсына къаршы юрюй эди дей. Оьзюню нафсын оьзгенлерден болгъан Абдулкъадир Гилани. Бир керен авлакъдан юрюп барагъанда Абдулкъадир Гилани оьзю де сувсап, бугъар бир сув тамчы тюшгенде йимик болгъан. Шо заманда сувсаплыгъы басылгъанда йимик гьис этген Абдулкъадир Гилани. Гёзлерин гётерип кёкге къараса, бир булут бар, ичинде нур гёрюнеген. Шондан тавуш гелген: «Гьей Абдулкъадир, инни ана раббук, мен сени есингмен. Сен оьздюнг оьр даражалагъа етишдинг. Мен сагъа гьарамны гьалал этемен. Башгъалагъа гьарам затлар барысы да сагъа гьалал. Сен сюйгенни эт», — деп тавуш гелген. О заман Абдулкъадир Гилани айтгъан: «Ихса я адувваллагь. Таманчы йыракъ бол, гьей Аллагьны душманы шайтан», — деген, иблис деген. О заманда иблис айтгъан: «Гьей Абдулкъадир, сенден алда 70 адамны адашдырдым шу кюйде айтып», — деген. Абид адамны, Аллагьгъа къуллукъ этеген. Амма Абдулкъадир Гиланини чи адашдырып болмагъан. Юреги Аллагьу Таалагъа сююмден толгъан болгъан. Анасы айта болгъан: «Яш Рамазан айда гюндюз эмчек ичмеди», — деп. Ахшам болгъанда анасын иче. Бешикден башлап башы шу кюйде болгъан Абдулкъадир Гиланини. Дагъы Рамазан айны ахыры гелип, тангала байрам гюнмю, тюгюлмю, дагъы ай гёрюнмей, имканлыкъ ёкъ, булутлу болгъан вакъти камил этеди 30 гюнню дей. Ва къарай эди дей. Абдулкъадир Гилани ораза тутса, шо гюнде булар ораза тута. Ай анасын ичмесе. Абдулкъадир Гилани анасын эммесе, шо 30-нчу гюн байрам этедилер дей. Олай караматларындан Багъдатда бир савдюгерчи адам хабарлай: «Мен Гьаммад деген шайыхгъа ёлукъдум, бу Аллагьу Тааланы валилеринден эди», – дей. «Дагъы Шамгъа савдюгерге чыкъма сюемен», – дей. «Къафила булан, керван булан. Мени де малым бар, – дей, – 700 алтын акъчагъа тиеген. Бу шайыхгъа сорама сюемен, – дей, – шонда барайыммы савдюгерге яда бармайыммы деп. Бу шайых магъа айтды, – дей, – сен бу йыл барсанг, сени оьлтюрежек, малынгны да алажакъ деп айтды, – дей. – Барма шонда», – деп. Бу шайыхны къырыйындан пашман болуп чыкъдым, – дей. Ёлда магъа Абдулкъадир Гилани ёлукъду, – дей. Шу шайых айтгъан затны айтдым Абдулкъадир Гиланиге, – дей. Магъа Абдулкъадир Гилани айтды, – дей, – сагъа бир зат да болмажакъ, бар, сен кёп хайыр да алып, савдюгерингден къайтажакъ деп айтды, – дей. Ай, шу ишге мен боюн боламан деген. Бу савдюгерчи де Шамгъа чыкъгъан сапаргъа. Шонда арив къазанма да къазангъан, 700 алтын акъчагъа тиеген малы болгъан. Шондан 300 алтын акъча къазангъан, 1000 алтын акъчасы болгъан. Бу савдюгерчи айта: «Шо Шамда бир ерге гьажатгъа гирдим, – дей. – Шо гирген еримде акъчамны, алтын акъчаны унутуп чыкъдым, – дей. – Ва мен Шамда турагъан ериме бардым, – дей. – Онда юхлап турагъан заманда тюш гёремен, – дей. – Шо къафила булан, кериван булан гелип турабыз, – дей, – ёлдашларым да булан. Тонавчулар гелип, малыбызны алды шонда, – дей. – Ёлдашларымны да оьлтюрдю, – дей. – Мени де оьлтюрдю шонда, – дей. – Шолай тюш гёрдюм, – дей. – Шолай бек къоркъуп уяндым, – дей бу савдюгерчи. Сонг уянгъанда акъчам эсиме тюшюп, унутгъан ерге бардым, шонда акъчамны тапдым, – дей. – Шо кюйде сапардан къайтып Багъдатгъа гелдим, – дей. Гелген заманда бу ойлаша: «Бу Гьаммад шайыхгъа гирейимми биринчилей? Магъа Шамгъа барма, сени оьлтюрежек деп айтды, оьзю буса оьмюрге уллу. Яда буса Абдулкъадир Гиланини къырыйына гирейимми биринчилей, Абдулкъадир Гилани айтгъан зат тюз болду», – деп булай ойлаша. Ол заман бугъар, бу савдюгерчиге Абдулкъадир Гилани Гьаммад шайых ёлукъгъан Султан деген базарда, Багъдатда. Магъа айтды, – дей, – бу устаз: «Менден башлама, Абдулкъадир Гиланиден башла», – деп айтды, – дей. «Абдулкъадир Гилани сен учун Аллагьдан 17 керен тиледи», – деген. «Аллагьу Таала сагъа къадар этген эди, сен оьлмеге тарыкъ эдинг. Шо оьлме тарыгъынгны уявдан Аллагьу Таала юхугъа айландырды», – деген. «Амма шо акъчангны да гетмеге тарыкъ унутмакъгъа айландырды», – деген. «Сен Абдулкъадир Гиланиге бар», – деген. Бу савдюгерчи айта: «Мен Абдулкъадир Гиланиге бардым», – дей. Магъа айтды, – дей, – гирип баргъанда Абдулкъадир Гилани: «Ол Гьаммад шайых айтды сагъа, мен 17 керен Аллагьдан тиледи деп айтып. 17 керен тилемедим, 17 керен, 17 керен, бирдагъы 17, 70 керен тиледим Аллагьдан», – деген. Бу англата, биринчи айтгъан устаз Гьаммад шайыхны сёзю де тюз экенин, Аллагьу Тааланы къадарында шо кюйде болмагъа тарыкъ эди шу савдюгерчиге. Тек Аллагьу Таала Абдулкъадир Гиланини дуасын къабул этип, гёресиз, муну оьлмеге тарыгъын тюшге айландырды Абдулкъадир Гиланини гьюрметинден. Шу кюйде оьзюню караматлары болгъан, халкъ арада белгили болгъан Абдулкъадир Гиланини айтгъан гьикматлы сёзлери. Айта болгъан: «Сиз дюньяны юреклеригизден къолугъузгъа чыгъарыгъыз, ол дюнья сизге зарал этмес», – дей болгъан. Дагъы да айта болгъан: «Сизин юреклеригизге къапучулар болугъуз. Аллагьу Таала буюр деп, Аллагьу Таала гийир деп буюргъан затны гийиригиз, Аллагь чыгъар деп буюргъан затны чыгъарыгъыз. Юреклеригиз не сюйсе, шону этмеге къоймагъыз, гьалак болурсуз», — дей болгъан. Ва дагъы да айта болгъан: «Биревге де сиз яман ойлашмагъыз. Аллагьу Таала зулмучудан гечмейдир», — дей болгъан. Ай, сиз биревге къарап, шулаймукен, ёкъ затланы, юрегинге гелеген затлагъа къуллукъ этсенг, зулму этген адамсан, дей. Аллагь сенден гечмес, дей. Ва айта болгъан: «Яхшы затны сен эт, тийишлиге де, тийишсизге де. Аллагьу Таала сагъа ажрусун бережек, савап бережек», — дей болгъан. Ай, тийишлиге, тийишсизге дегенде кёп ахтарма, дей, адамны. Булай адаммукен, олай адаммукен деп айтып, сен Аллагь учун эт, сагъа Аллагь бережек. Ва айта болгъан: «Сагъа бир адам гелип айтса, сени Аллагь учун сюемен дей, шо адамны ишине къара», — дей болгъан. Ай, сен къыйынлыкъгъа тюшген заманда шо адам нечик гьал тута сени булан, шогъар къара, дей болгъан. Дагъы да айта болгъан: «Сени гьакъылынгны гиччи затлар булан толтурсанг, уллу затлагъа, уллу ишлеге ер къалмас. Адамны гьакъылы бир авлакъны мисалындадыр. Ол авлакъны арив затлар чачып гьайын этмесенг, шонда яман отлар оьсегенде йимик», — дей. Оьзюню васиятларындан: «Гьей Аллагьу Тааланы къуллары, къардашлар болугъуз, бир-биревге ачув тутмагъыз, Аллагь учун бир-биревню сююгюз, гюнагьдан сакъланыгъыз, гюнагьлардан таза болугъуз, Аллагьны эсгермеге унутмагъыз, Аллагьу Таалагъа тавбагъа даимчилик этигиз, артгъа салмагъыз, яхшы ишлеге алгъасагъыз, муъмин къардашларыгъызгъа, етишип болмайгъан адамлагъа кёмек этигиз. Аллагьу Тааладан гечмекни тилемекден ялкъмагъыз, талмагъыз. Аллагьу Таала сизге рагьму этер. Аллагьу Таала сизин оьзюню женнетине гийирир. Аллагь рази болур, баракат салыр», — деп айта болгъан. Оьзю Абдулкъадир Гилани 561-нчи йылында гьижраны дюньядан гетген, оьзюгер 91 йыл болагъанда Багъдат шагьарда гёмюлдю, дей. Аллагьу Таала буланы шафаатындан, баракатындан бизин айырмасын. Аллагьу Таала оьзюню салигь къуллары булан бизин женнетлерде жыйсын. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.